Banjar Buun, Kelurahan Dangin Puri, Kecamatan Denpasar Timur, menggelar karya nangunang Ida Ratu Pragina Sang Hyang Jaran. Upacara tersebut merupakan salah satu upaya melestarikan kesenian sakral tari Sang Hyang Jaran yang diperkirakan sudah ada di banjar ini sejak tahun 1905. Manggala Karya Mangku Wayan Sugiana mengatakan, dalam sejarah tercatat pencipta tari Sang Hyang Jaran di Banjar Buun adalah Jero Mangku Selonok. Sejak tari sakral ini kali pertama dipentaskan sekitar tahun 1905, praginanya sudah mencapai lima generasi. Prosesi ngadegang pragina generasi kelima telah dimulai 4 Oktober 2019 lalu dengan sejumlah rangkaian acara seperti matur piuning, guru piduka di merajan Jero Mangku Selonok dan ngadeging pragina melalui prosesi nyanjan pada 2 Desember 2019. Jero Mangku Sugiana menjelaskan, bertepatan dengan Rahinan Buda Kliwon Gumbreg 15 Januari 2020, digelar karya nangunang Ida Ratu Pragina Sang Hyang Jaran Banjar Buun yang dihadiri Wali Kota Ida Bagus Rai Dharmawijaya Mantra. Kan niki terkait dengan nangiang Ratu Pragina Sang Hyang Jaran sane wenten magenah iriki ring Banjar Buun. Kegiatan niki sampun mamargi ngawit tanggal 4 Oktober nika matur pakeling maguru piduka. Raris wusan sapunika maseseleh ngrereh genah-genah linggih Ratu Pragina Sang Hyang saking pesisi Sanur kantos pesisi Bukit Jimbaran. Nah, ring ngawit sapunika ngraris nudus pragina alit-alit. Nah, sane mangkin sampun titiang polih pragina, rahinane mangkin ring Buda Kliwon niki wantah jagi nyolahang Ratu Pragina ring Banjar Buun. Santukan Ratu Pragina niki sampun wenten ngawit taun 1905. Nah, nika mangkin titiang ring Banjar Buun, sane mangkin niki wantah rangkaian daripada niki pamargi maseseleh nika yen sampun kenten ngraris nudus polih titiang Ratu Pragina mangkin rahinane mangkin jagi masolah. Sang Hyang Jaran sane wenten iriki ring Banjar Buun wantah Sang Hyang Jaran sane sakral, nenten dipertontonkan. Yen wenten pamuus saking Ida Betara, wau raris jagi masolah. Pragina terdiri atas siswa kelas 4 SD hingga mahasiswa. Penarinya laki-laki dan perempuan. Prosesi diawali dengan pamuspan di Merajan Banjar Buun yang dilanjutkan dengan nudus atau nuur Ida Ratu Pragina di depan pelinggih Ida Ratu Begawan Penyarikan Merajan Banjar Buun. Setelah itu Ida Ratu Pragina katurang mapajar atau masolah lan masiram ring geni. Pementasan berlangsung sangat sakral dan hikmat. Desa Karyani dan Agus Sudiatmika, Bali TV.